Ano? Naubata na ka mo? Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning, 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 good morning. Pilipinas! Ako si Henry. Masabi man si Bunjing, ako ngayon si Henry. Masabi man si Padingman, ako si Henry. Ako po ay... Ako! Nakaka-relate ka mo kung sabi ko. Nakaka-relate ka mo. Sige daw. Hilingon ta daw kung nakaka-relate ka mo kung sabi ko. Ako si Bunjing. Ako po si Bunjing. Sige daw. Sige daw. Kung nakukuha din daw gusto kong sabihin. Come on. Sige daw. Nakaka-relate. Kung dahil man sa nakaka-relate, sayang kang pigang para at live ko digdig. Sige daw. Sisay ang gusto kong sabihin. Sisay ang gusto kong sabihin. O habang nagte-text ka mo dyan, o ka mo nag-iisip dyan, sabi ni Pading Ray, Ecclesiastes 9:18, karunungan ay maigi kay sa mga sandata sa pakikipagdigma. Ngunit ang isang makasalanan ay sumisira ng maraming mabuti. Amen. Salamat sa Panginoon sa mapayapang araw na ito ng Miyerkules. Okay? Sabi ni Kapitan Joy Bahoy, ako si Joy. Masabi man si mga taga Victory Village, Barangay 27, ako si Joy. Masabi man si Manay Silma na Bahoy, lalo na, makusugong patambos, ako si Joy. Ayos na din. Tapos mo siya nakaisip ko ito, adi. May nakarelate. Ano, Kapitan Joy? Ako si Joy. Sabi kang texter ta, ako si Isko. Oh, the best. Ala, piranan mga kandidato na nag-confirm. Mga tugang Ping Lacson. Manny Pacman Pacquiao. Tapos mga tugang si Mayor Isko Moreno kan Manila. Ako si Isko. Bilib ba na ako sa nakaisip ka ito ano? Ang creative idea ka ito. Pati ba yun man adi? Adi? Pati ba yun man ang puminisip talaga? Bilib man ako. Diba? May abilidad man. Ayan ang pigasabi na sa advertising baga. Ang apodkaan mga tugang creative execution. Creative ideas. Yan Ang laman kang mensahe dito matindi ang pagka-package. Diba? Sabi ni Kapitan Joy, good luck na sa nangaya sa Endaga, boss. Sa Legazpi tabi, Kap Joy, dahi ka ki kuan good luck. Sa Legazpi, dahi ka tabi ki good luck. Good morning, mga taga Victory Village. Sabi ni Primang Susan, good morning, Primo. Ako si Primay. Pangyari sa Bagadi. Morning! Primang Susan Frias. Magandang morning po. Okay. Yan tabi mga tugang ang mga update. Mga bago. Na sitwasyon. Mga tugang sa Satuya na palibot. Sabi ni Kapitan Joy, sudati sana. Aram mo, Kapitan Joy, may nakukuha talaga akong bareta. May isus ko ang kwarartahan na palangon yan talaga.
grabe pa rin ang korartaan. Day pa nga ning eleksyon. May korartahan na pala. Isos. Ang nadadangog ko jing bako lamang ribo-ribo jing milyon. Totoo ito. Milyon ang nadadangog ko na figuruhan jing. Milyon. Salbatan. Nakigyo ka nadangog ko. Anyway, ang apod kan strategy. Ang apod tabi kan strategy. Okay. Oy, good morning. Terindog na. Ako si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa satuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Sabi ni Yen Mat magayon baga Tito Hen so advertisement ni Yormi in all fairness. Iyo baga ang bilib ako so nakaisip ka ito. Pareho baga yan ka sa mga advertisement kan o yan na ngaya. Bawal magkasakit. Mari baga pakaisip, di ba? Iyan na mga ano yan so ngaya. Ako si Karen at si Gina. Yan na mga creative minds na yan. Di ba? Oh, good morning kay Gilbert Bilan. Nung Soro, shout out po sa pamilya ko dyan sa Linaw, Rapo-Rapo. Zian, Zia, Gwen at sa magayon kong agom na si Grace Soro. Diba? Janet Bilyodo. Good morning. Alti Marco. Good morning. Good morning daw sa mga taga Kabugaw, Legazpi City. Buda sa mga taga Pawa. Uy, the best man ini siya. Early Cabral Canuto. Morning everyone. Helen Niño Franco. Lalong-lalo na dyan sa mga taga Pawa, Legazpi, si Rolando Aton. Sir, Senyor, kumusta kamo? Watching from Manila. Shirley Pineda. Good morning, Tabi. Stay safe. Iyo baga Tito Hen, matibayon so creative mind behind that advertisement. Iyo, bilib ako. Bilib ako kan mga nakaisip. So nailing ko nga ni kay ano yan? So nailing ko nga ni kay ano ni kay kay Secretary Villar. Akuan ma'am, medyo ordinary na, di ba? Pero may mensahe siya, marayan mensahe. Siyempre ito nagkailing kong iguana ngunyan ki mga giniribo. Pero si Grace po, iguana si Grace po akong nailing. Si Grace po. Good morning kay Chi Heraldo. Marataho na palan ka mo, adi. Bata, good morning sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. Sabi ni Jun Banwa. So mga teachers palan dyan na ma-board, ma-take board. Cancelled po so board exam sa ibang parte kang NCR. Pero sa Legazpi po, Labos, nailing ko Kasabanggi. Buda kaswapon, inapudang ko man si Kwan. Inapudang ko man si kaswapon palan. Inapudang ko si Sir na Banyes. Kang PRC. Inapudang ko. Deman nga tabi migo ki, deman nga tabi ki notice of cancellation. Deman nga tabi ki notice of cancellation. Tabi ang eksaminasyon kang pa sa maabot tabi na Domingo unless databi may pagbabago. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Alright, uli po mga tugangan, mga buena mano niya tong bareta in the morning sa DCGB. COVID update tayo. COVID update sa DCGB. Mga tugang, uminabot na po ki 9,332. Sige-sigal lang kawali. Pagkatapos na madagdagan nin 345 ang aktibong kaso kan COVID-19 sa Bicol Region. Sangon yan, ang Bicol, igwaning kabilugan na 33,022. Napag-araman na sa panibagong kaso ng COVID-19, 72 kanan sa Albay, 19 sa Ligao City. Nagulpi man sa Ligao.
18 po sa Legazpi City, siyam sa Daraga, 8 sa Pulangi, tiglima ang Tabaco City asin Piodoran, mantang 4 sa Uwas, 3 sa Kamalig, 2 sa Libon asin Ginubatan, mantang Tigsararo ang Bakakay, Malilipot, Rapu-Rapu asin Tiwi. Sa ibong nalado ang Camarines Norte may 10, 4 sa Daet asin Labo, mantang Tigsaro ang Basod asin Vinzon. Sa Camarines Sur, 168 ang panibagong kaso. 29 sa Nabwa, 26 sa Naga City, 23 sa Iriga, 15 sa Pamplona, 13 sa Cabusao, 11 sa Calabanga, 9 sa Pili, 5 sa Libmanan, 4 sa Sipokot, 3 sa Guwa, Kanaman asin Balatan, Ragay, mantang Tagdiruwa man ang Pasakaw, San Fernando, Bato, Minalabak, Buhi, Baaw, Ocampo. Tagsarado po ang Milaor, Gainsa, Bula, Tinambak, Bunbon, Tigawon, Del Gallego. Mantang Saro, Oday pong naidagdag sa Catanduanes. Good news sa Catanduanes, ha? Dahil po nadagdagan kikaso ang Catanduanes. Mientras tanto sa Masbate po, 2 sa Mandaon. Sa Sorsogon City, 86, 24 sa Sorsogon City, 11 sa Dunsol, asin 11 man sa Huban, 8 sa Kasiguran, asin Erosin, nagwalo sinda, 7 sa Bulan, asin Pilar, mantang 6 sa Gubat, 2 sa Magallanes, 0 sa Bulusan, asin Prieto Diaz. 98 lang o 98 lang ang recorded na recoveries. Kaya mga tugang ang medyo mamundo, tamay 4 na naman agadan. Kausa po kan COVID-19. Ang gadan po sa Bicol sa COVID, uminabot naman sa 1,041. Sa ngunyan, ang Mantinido, mga tugang na ang Camarines Sur, iyon may pinakalangkaw na kaso. 3,417. 3,417. Active cases siya na. Aktibong kaso po yan, mga tugang. O sabi yun, ano yan, ha? Iyutabi yan ang mga persona na infected ngunyan in COVID. So, reported lang yan. Wala so na exam. Ako, sa iling ko, ang pagtubod ko, mas dakol pa sa mga numerong ini. Mga tugang, ang may COVID sa ngunyan, dahil lang po na-examine. Ha? Diba? Nasa ikaduwang pwesto po sa pinakadakol na kaso, mga tugang ang Masbate, 1,840. Tapos, nasa ikatulong pwesto po ang Naga City, 1,087. Tapos, nasa ikapat na pwestong Albay, kada naman palang kitang kaso sa Albay, 1,053. Sa sunod yan, mga tugang ang Camarines Norte, 754. Tapos po ang Sorsogon, 565. Ang Catanduanes o Legazpi City, 277. Mantang ang Camarines o kaya Catanduanes, 199. Pangultimo, ang Catanduanes po, ang Camarines Norte, 750, sorry. Catanduanes, 199. Tapos, so Legazpi po, 277. Susugyan mga tugang sa report kan Department of Health. Okay? Yan po mga tugang at mga bareta na buena mano sa Morning Hirit sa DCGB. Mientras tanto, mga tricycle driver sa Legazpi nakaresibinin 1,500 na ayuda hali sa lokal na gobyerno. Kini pagkatapos na mai-distribuer kasuhapon ang 1,500 pesos. May kinaraman sa ayuda na pinagdaokan lokal na gobyerno sa mga tricycle drivers tigdi po sa Satuyang Syudad. A very good man. May nakareceive pa lang kan sinabi ng kantidad, mga tugang tigdi po sa Legazpi City. Pero kulang pa ini, so iba pala na out of sabi mga tugang
393. So nataubanan, only 55.52% ang total kan tricycle drivers sa Legazpi na 2,500. 2,500 lang. Nagresibinin 1,500 pesos suporta kan lokal na gobyerno para po mga tugang sa COVID-19 sa mga lugar na apektado kang COVID-19. Ang siring na bagay nangyari pagkatapos na aprobaran ni Alcalde Noel Rosal ang pag-alokar kan 2.5 million pesos na may tao mga tugang sa mga tricycle driver bilang allowance as endang financial assistance para po sa public transportation. Okay? Yun. Na sabi sa mga day panatawanan, ipagapadagos databi mga tugang sa maabot na daw, tusog yan sa naging direktiba ni Alcalde Noel Rosal kan sa tuyang syudad. Ayos man. So tricycle, iguana. So mga senior citizen, iguana. Pero day pa nakukumpleto sa mga senior citizen ta. Ano yan pig po proseso pa. So ibatabi na dapat matawanan. Mientras tanto, Ans Galero may dagdag na report. Tali po dyan sa lawas. Maramong tadawan mga buena manong bareta, Darakan Mega Force Patrol. Ans, good morning. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga bungkaras na itong impormasyon, sobra ka bang milyon pesos na kantidad ng tubod-tubodang Cebu ang nakumpiskar ka ng otoridad sa sarong high value target na personality matapos na magkondusir ng bypass operation and PDEA Albay sa Purok 5 kan Barangay Puro, Legazpi City, kasuudma sa ng pagkahapon. Sa pamamayon ni Provincial Officer IA Noe Brigel, nadakop ninda sa bypass operation ang high-value target na si Roque Bonilla y Bonavente, sa ining 38 anyos na site inspector as in residente ini, kan Barangay San Lorenzo, Tabaco City. Sa report kan na PDEA Albay, na kumpiskar sa suspitsado, ang duwang pidasong not-tied transparent plastic bag na may laog inin white crystalline substance o pigtutubod ang Cebu at siniguining dabat na poco mas o menos hangga 2 gramos as in may kantidad na 680,000 pesos ang street value susug sa PDEA Albay. Sarong pidaso nin ecobag brown paper wrap as in na cellphone ang kaibahan pa sa mga nakumpiskar dili mantang sa ngunyan nasa kamot naman kanong otoridad ang suspitsado ini na mahampang sa kasong pagbayalar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, VP, sa syudad Maninaga, sarong empleyado ka Naga City Hall, natakdag man sa kamot kanong otoridad dahilan man sa bypass operation. Sigun sa PNP Bicol, nagtabangan ang Naga City Police Office asin man ang PDEA Bicol sa pagkudusir ng bypass operation sa Zone 5 kan Barangay Balatas, Naga City kontra man sa suspitsadong si Jesus Morado E. Epondo sa ining 41 anyos na kaibahan sa illegal drugs database. Nakuhaan siya ni nakadedad 13,000 pesos man ng kantidad ni Cebu asin sa ngunya nasa kustodya naman kan mga otoridad. Yung tabi VP, ang mga informasyon hali sa PDEA asin man sa PNP Bicol, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Mientras tanto, good morning kay Madam Marjo Triñanes Sumar. Ano ba pronounce kayo ba? Sumar o Sumar? Si Madam Marjo Triñanes Sumar. Dapat nga kaming mga teachers para makaserve sa election, dapat vaccinated. Di baga. Dapat ko tapigalabi man ini ni Secretary Briones. Nan mga teachers tabi man ma-prioridad sa bakuna, di ba? Ma-serve sa election. Ito, may kaklase ako sa graduate school sa Bicol University, SU. Ang si Madam Marjo, SO pala, SO, Sumar. So, kaklase ko ito, Sumar, SU, MAR. Magparientes, ganyan man sa naso. Maseda, boda, masida. Good morning, Mr. Masida. Magprima man yan. Magparientes na. Good morning kay Congressman Didi Cabredo. Oy, so mga kumpalan dyan so mga so mga paratanom ding sa kuan. So mga paratanom sa
Ramay Uwas Albay. Naka-uniform? So mga paratanom sa Ramay Uwas Albay, naka-uniform, color blue. Saludo ngayon ako sa mga taong may higos kung sa payag ni Congressman Didi Cabredo sa iyang Facebook post. Ang mga hardworking women sa sinabi ng barangay, iyo po ang nagkaigwanin paagi na magpadagos kan pagtanom para maging entrepreneurs, mga tugang may kinaraman sa pag-uswag kasi ng buhay. Sa iyon na sinranin mini grocery, mga alagang manok, saka ang padagos na pagpalawak nikan sanrang tanuman. Ayos baga, tunay, ang tunay na dahil na magkaparaasa sa gobyerno, di ba? O, sinda maisira na. O, may grocery mananggad. May grocery mananggad. Matibayon man ini na mga women's group na ini. Diyan po sa Ramay kan Uwas Albay. Okay? Lang po Proud na proud sa endo si Congressman Didi Cabredo kan Tercer Distrito kan Albay. Mientras tanto, Al Armario, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Pading Al, good morning. Go ahead. Good morning, Padi. May ororo na. Manyan Aldaw sa barangay Lamba. Naga sa barangay Maslog. And DPWH at hindi pa pang concerned government agencies para sa road widening sa mga maapektaran na residensya atin mga pananom hindi sa duwang barangay. Hindi ang basado sa komunikasyon na padala na ni DPWH Regional Director Virgilio A. Duarte sa mga barangay na na may siyon ang mga residentes kan plano ng magkapanagos ang road widening alidigdi sa sitio Anona, mabalda sa barangay Bastog, diretsong Lamba. Martinig kan programa ng gobyernong daan tungo sa paliparan. Kaya sa ngunyan talagang para pahiwas na ang mga tinampo, alin niya sa Daraga, magtirinig sa Ligaspi, balda-balda na yan. Kaya ining planong ini, parte kan magkapadagos ng road widening. Kunya na aldaw, schedule ang barangay Lampa para maguroronan ini. Kung piraan mga pinig may bayan man benda, atin na plano kan DPWH, kan kontraktor, atin na sa agaman, mag-schedule ang barangay Maslog para sa Saintang Ororon. Yan, Maria, itong karas kami informasyon na dahil gisaw na Derek at Ligaspi, ang Armario. Salamat, Padingal, sa report. Sabi kan texter ta, sabi ni Agom, daig ka magboto ki ibang kandidato sa pagka-presidente kundi si Leni Robredo sana. Ay kung magkandidato po si BP Leni Robredo bilang presidente, siyempre, kitang mga Bicolano talaga dapat suportantan sa tuyang Bicolanong kandidato. Di ba? Tama yan si Agomo. Kung hanggang baga sa ngunyan, dahil pa man nagdideclare kasi nakakadesisyon si Vice President Leni Robredo kung siya madalagan. Tama ka po. Tama yan natugo ni Agomo. Benanggad pagkakontra yan. Benanggad pagkakontra si Agomo. Di ba? Kung dumalagan talaga, grabe naman kung kitang mga Bicolano, dito suportahan mga tugang si Leni Robredo kung dumalagan siyang presidente. Di ba? Sana dahil ki Bicolanong magpakaraot kay Leni, buda magtumbok kay Leni. Di ba? Kay BP Leni. Leni. Di ba? Oh, grabe. Kung dumalagan siyang presidente kang Pilipinas, dapat po kita 99.9% ang suportata. Diba? Tama ini sa Agomo. Di ka nanggad magkontra dyan ta. Tamaan ka ka. Good morning, mate. Pagibati po sa Paradangog Mudigdi sa Lapu-Lapu. Pamilya ni John and Lourdes Dato, pati si Grace Araw. Makusog ang radyo ninda. Good morning, tabi classmate na June Pitero. Diyan sa Lapu-Lapu, Albay. Lapu-Lapu, Legaspi. Good morning diyan sa pamilya ni June and Lourdes Dato. At saka si Ma'am Grace Araw. Makusog ang radyo. Good morning. Salamat on tabi. Okay.
Bueno, ay good morning man kay classmate na Jocelyn Inovejas dyan po sa Daraga, Albay. Mate. Good morning, mate. Good morning. Sabi, mate. Mabuhay ka. Kumusta ang mga classmate ko dyan? Kumusta si Jason na Zamora? Boda si Cora na Zamora. Boda si Leonides. Kumusta? So batang mga classmates dyan. Si Emmy. Boda si Daisy pala nasa Guam ito, adi. So pinakaklase ta may pinakakuan. So kaklase ta may pinakamaputi na legs. Ay, baguna mo sa kuya. Ako, ikaw baga muro-morena sana. Kariparo mo ngayon sa mga likang kaklase mo. Yung ako, majority baga ito, di ba? Naging majority ito sa kwanta, sa ano yan, sa drum and bugle corps. Yan. Ako si Jay. Ako si Isko. Hi sa kahaluyan. Nakaukod man giaray ako sa paukod mo. Sabi ni Jay. Sa kaluyan, Migo, natumbok mo manggaray sa pigpo-point ko, adi? O, bueno, sandali lang, kapatid. 5:36 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz ang may dara ka na istorya. Paring Mar, good morning. Good morning, PP. Good morning sa mga tagagantabay. Siyempre, bantera sa headlines ko niyan, maski sa Incabungalandra. Ang naging deklarasyon ni Mayor Isko Moreno na pagkandidato bilang presidente sa 2022 elections at inanday ang katandem si Dr. Willie Ong. Yes. Di siya kikadakulapan fair pa di, adi? Roger. Inanunsyer sana, adi? Pero may formal na announcement ganyan aldaw. I see. Roger. Partido Aksyon Demokratiko. So kay Raul Roco. Roger. Ta siya na bagang pinili na presidente kan magbalyo sa duman. Iyo. Si Kumpade, anong partido kayo naraping Lacson Boda ni Senador Soto? Pero kunyan. Kung iniso kay De Villa gayon? Ano nga nito? Tingaw ko. Basta, ego siyang kwan so kay De Villa. Si Manny Pacquiao, PDP laban ano? Roger, PDP laban, Pimentel Wing. Oo, di ba? Si Ping Lacson, so nalingawan ko sungarang kang partido ni Ping Lacson. Anyway, basta may kanya-kanyang mga partido na bako masyadong sikat, di ba? Roger. Si Kwan pala, si Yorme, ini na, Aksyon Demokratiko. Aksyon Demokratiko. Roger na. Willie Ong, ang sa iyang bise. Roger. Yes, okay. Pero ang sabi ni Yorme, bukas sinda para sa pagkakagawa ng United Opposition.